Mswala wa uswaliya, ngodjo djo ukentsi harumwa mswala haho. Ngamina règle, oui, ngodjo djo ukentsi harumwa mswala. Ngodjo djo wombe dua, oui, ngawe na règle, ngodjo djo uzunguwe, kapvatsi tabu. Eka mndru ngena règle, mndru djo hazunguwa. Utsodjuwa ufanye shijabu, eka una règle, kapvatsi problème. Una ze règle zaho, utsodjuwa ufanye shijabu. Yo kayidjazilwa. Eka ngawe na ze règle zaho, yo kudjazilwa. E Mayahudi, wao ndo wakouziya mndru ulo na règle ukaya yatsitsengele mndru, yatsipviye shahula. Non, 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 c'est pas vrai. Il y a des gens, pvwa watru mama eka wana règle, ari wasipvihe, wasihande nazi, wasisuke. Non, c'est pas vrai ça. Ça c'est kitabu koko ça. Ngapvo wandru wadungwa mboka, hari mwanamshe ulo na ze règle zahe, hari yeka handa nazi. Yakatsuhanda nazi habari. Pourquoi? Ko ze règle zila tsi nde zidjoka uhande nazi. Sha yende uhande nazi tsi règle. Ngapvo wandru kwamba hari mwanamshe ulo na ze règle, hari yeka pviha shahula. Zabari tsopva shahula. Hari mwanamshe ulo na règle, yeka suku, bari ze nyile ngazidjo upvuwa, yeka zipvuwa. C'est quoi? Yeka ze nyile zipvuwa. Ukudjo kufanya ndri? Ze nyile zipvuwa. Pas de problème. Ka ze nyile zipvuwa izo, yeka ze nyile zayo zipvuwa. Kapvatsi problème. Mwanamshe ulo na règle, ngudjo djuwa yapvuwe ze nyile. Ngudjo djuwa ya rende djia. Yasuke ze nyile. Ngudjo djuwa pviha shahula. Ngudjo djuwa hande nazi. Kapvatsi problème. Ngudjo djuwa wombe ze dua. Mwanamshe ulo na ze règle, ye henda hedji. Ngamzidjuwao. Pvala wandru wakwenda uhedji wala, pvala ngapvo wandji pvala walo na ze règle zawo. Mdzadze hatru Aisha, haenda uhedji, ze règle zahe zimdzubiya ho ndziyani. Mdzadze hatru Aisha, ze règle zimdzubiya ho ndziyani. Hapara ze règle zahe, mama hatru Aisha. Hauzisa Mtrume, enifanye. Mtrume hamba, ifali ma yafalu hujjaj. Fanya izo emihadji wafanyao. Sha utsitufu e Alkaaba. Ngodjo midza ze règle zise, nge utufu. Sha Swafa na Marwa, enda. Aisha hende Swafa na Marwa, na wakana règle, hende Swafa na Marwa. Sha hambilwa atsitufu Alkaaba. Aisha hakana ze règle, hadomba ze dua, labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Ze dua zila piya wandru waombao, mdzadze hatru Aisha hadomba ze dua zila, na wakana règle. Ayizo, pvanu eka ngawe na règle tsuka pvo udiwaze Mungu, la. Ngandzo weshele Mungu, ndo vumbuwa Mungu, ze aya za dua, ze Ayatul Kursi, ze Amana Rasul, ze Qul Huwallahu Ahad, ngodjo usome. Ngawe na règle, ngodjo usome. Qul Huwallahu Ahad usome. Ngawe na shiyo sha dua, ngodjo uzingare usome. Ngawe na livre ya dua, ngodjo uzingare shiyo sha Hisnul Muslim usome. Ngamina règle, oui. Wana règle, isho shiyo, yo utsi mswahafu, sha isho shiyo sha dua. Sha ngapvo aya, oui, sha izo aya za dua, ngodjo usome, izo aya za dua, izo aya za dua, ngodjo uzingare usome. Hayina livre ya dua, ngodjo uzingare usome, kapvatsi mba tabu tsoka yontsi. Ayizo, yapvo tsikandza ndjibu emndru woyo kana, yapvo kayiri, ngodjo djuwa, yaani usome ze dua, ngodjo usome dua, ngodjo upvoshele ze dua, ngodjo wishiye ze dua, upvoshele ze dua. Ngapvo mndru yakanusa suala uka, yeye ngufanyo hazi msirini, mwanamshe, yo ufanya hazi e côté yaho wanawashe, ye ndo enda yepveya. Ye hazi yahe mwanamshe, suala la satali ndadja pvanu mwanamshe, ye henda hadopveya, ye upveya ho msirini, e côté yaho wanawashe. Halafu nguziso ka, eka ze règle zahe zidja, na ye mndru ulo Farantsa ufanyo mba hazi. Apvo ngudjo dungwa hula hazini. Eka heni semaine, heni mwezi ngutso rantsi semaine ya kamili katsuhenda. Yapvo ngudjo ruhusiwa ne ze règle zila ndjo msirini yapveye, oui, ngudjo ruhusiwa. Izo ngizo na dalili, oui, ngapvo dalili. Kapvatsi hata mushkila. Mdzadze hatru Aisha hapviri ho msirini ha dharura. Mdzadze hatru Aisha kana règle, hapviri ho msirini ha dharura, hapviri, pvwaka dharura, hapviri. Ayizo apvo iyo dharura, ya uke mdzadze woyi ngufanyo hazi ho msirini, ngupveyo, yenda hapveye, eka ngena ze règle zahe, iyo dharura, kapvatsi tabu, ngudjo djuwa yandjiye hula msirini, yapveye, yendza. Eya haramishiwa, na pvo ngapvo wanazioni waruhusu tsena ha dharura, ndo mndru enda kentsi pvwatsina dharura, hoka wende wa kentsi pvwatsina dharura, iyo ngiyo na, yo izilo. Sha ho harimwa dharura, ngo wende ushile darasa, harimwa ndrongo, izo ngizo na wanazioni waeleza masuala mendji, ndro, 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 wandru wendji waeleza. Ayizo, yapvo tsikaeleza ka ngodjo djuwa undjiye, upveye, wendzaho kapvatsi tabu, sho wanasha ni mweshelezo nuka heni wakati wa swala udjo hudja, eka ngawe na ze règle zahaho, tsorengo mswala ukentsi, upva uso ho kibla, uombe ze dua, ngodjo andzishiwa ze adjiri uka huswaliye swala ila. Izo swala, izo adjiri za gratuit mtsungo ninkiwa, mndru ndo stehi wakati wa swala uhidja. Besho ngawe na ze règle, mtsorengo mswala ukantsi, uombe ze dua, basi ngotso andzishiwa ka mndru woyi haswali ya dhuhuri. Na pvala kudja swali, sha randzi hustehi wakati, ukantsi, na ukuna udjo uswali, ngotso undra ze adjiri, hwandzishiwa ka uswaliye swala ila, mndru fanya ze ndrongo izo, ba wendji kwadjaka udjuwa, ngamiswiri uka randzi leo ngwadjo uziste. Ayizo ngari continuer tsena rendeleye, ye masuala bari bakisha na 5 minutes, ngarendeleye suala lasa tsena, ngapvo tsoyi ya uzisa, ngapvo tsoyi tsena, ngarenge masuala, narudi enda hamba pvitsani, masuala ngadjao pvanu, ngapvo tsoyi tsena, auzisa, salamu alaikum, turakatu, nistsaha nidjuwe swalatu tarawih amba raka ngapvi. Swalatu tarawih, harimwambia nukana, swalatu tarawih, yuka 8 raka'a, si tu veux, 20 raka'a. Ye swala ya tarawih, yuka ya raka ya 8, Au yo ukaya rakaa nane, eka ngo wandzo ngedjo ukaya nane, ngodjo djo uswali rakaa ya nane, eka ngo wandzo ngodjo djuwa uswali 20. Taraweha c'est huit rakaa. Deux, quatre fois. Deux, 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 quatre fois, rakaa nane. Et si tu veux, deux, deux, 20 rakaa, 10 fois. Tu choisis. Mndru ngu tsunguo yo wandzao. Tso tsunguo yo udjo wona maslaha. Eka ngo swali ze rakaa nane, huit, deux, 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 quatre fois, kapvatsi tabu. Eka ngo tsaha uswali ze 20, pas de problème. C'est ça votre réponse. Aya, autre question, tu as envoyé les questions, envoyez vos questions, mais parce qu'il reste 4 minutes, on va terminer, il reste 4 minutes. Envoyez vos questions sur le numéro 07 53 45 21 42. 07 07 53 45 21 42. Assalamu alaikum, tumu ndjema. Assalamu alaikum, wa alaikum salam. Watu tumu ndjema. Mi Abdul Karimu Kasha, pvala ngamina suala. Abdul Karimu, mwananyasi Abdul Karimu, mndru wa kheri. Uka ungenshi harumwa mraya wa Kasha, mashallah, mwananyasi Abdul Karimu, mndru wa kheri, ndro ndro. Yala ho mdjini roho ye wenshi Paris, Kasha, ye uhimila ze mihadhara hakule ne mndru mshe wahe, mashallah. Hamba ngamina suala tsika handza nidjuwe yeka ngedjo kiri nitsanganye ye mapesa yahe midi ya mama nipvesheye wo walo Komori. Naam, ngwandzo uzise. Eka mathalani, mama hahe nge mwade kana ushinda afunge ye tumu, eka ngedjo ukiri yatsanganye mapesa sa ndzima, apvo na rutsamba iyo 150 euros, mndru ulo mwade, yatsudjoka ushinda afunge, hata yadje yafe, nge mndru mduhazi, nge mndru mduhazi aviye, katsoshinda yafunga hata, au mwade, wade pvoko kana udja apvone, mana eka mndru mwade atsopvona, atsolisha hadi yafunge. La fungu ziso ka ye midi, ça veut dire il faut towa, il faut yatowe midi 5 euros par jour. Nguziso ka e ngudjo djuwa yatsanganye ye mapesa yao sa ndzima, yapveshe mndru ulo Komori, yapveshe wandru walo Komori, naam, ngedjo ukiri, kapvatsi tabu, ye midi mndru djuwa hatsanganya sa ndzima, hapveshe ya mndru mdzima. Ngodjo djuwa utsanganye, upveshe wandru, wende wanikwa wandru wendji, kapvatsi tabu, hena mna udjoka handza. Tsi mpaka udotowa hena usiku. Si tu veux, ngodjo djuwa uitowe sa ndzima, ngodjo djuwa utsanganye upvehe Komori. Yenga mfungo yetu mu Farantsa, mndru djuwa nipvehe Komori, oui, ngodjo djuwa upvehe Komori. Kaidjazilwa mahala pvoko kuna udjo upvehe midi ya swadaka iyo. Ngodjo djuwa utsanganye e 150 euros zila, zahe midi, yahe mdzadze ulo mwade utsudjoka udjuwa yafunge, ngo itsanganye 150 ila, umpveshe mndru Komori, yatowe sa ndzima. Reka ye ndjema de ka mndru atowe mapesa. Mana ngandzo wambiye uka, mtsende mhulu ntsohole mwaniko wandru, ye ndjema. Mwambiye mndru ye ndjema. Eka towa ntsohole ngedjo ukiri. Ntsohole 2 kilos et demi au 2 kilos. Ngedjo ukiri. C'est bon. Ngedjo ukiri. Mais c'est mieux l'argent. She mapesa nde ndjema. Hauka mkinisha wala wamnike ntsohole, pvala ngena djuna la ntsohole. Sha hapvuza nyama. Mkinisha wala wamnika ye midi ila, swadaka ila weza, kawindrini, humnika ntsohole, naye hapvuza mtuzi, au hapvuza itungu, haizo ye ndjema de ka mndru amnike mapesa, wala mndru anikwe mapesa, yadjibiwe roho la maskini, yende yahule mbe ndro yadjibiwa. Eka humnika ila midi ye mapesa, c'est mieux. L'argent, c'est mieux. Parce que par rapport le riz, parce que tu vas donner le riz, peut-être le riz, yani, lui, pas besoin de riz, parce que il a besoin de viande, il a besoin de poulet. Haizo ye ndjema, nde ka mndru hanika mndru ye mapesa. Haizo rishadjibu le suala ilo, ngarendao autre question, ngarengao suala lasa tsena, ladja pvanu tsena. Woyi nguziso, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi Fatihia Abdourazak, Nyadombweni, ngasina mwanamshe hatru tsoyi, wambwa Fatihia Abdourazak, ho mdjini Nyadombweni, mashallah, hamina wanashe wangu wendji ho Nyadombweni, wanashe wangu wa dini wa kheri, wakandza ndrongo za dini, mashallah, Nyadombweni. Haizo Fatihia Abdourazak, Nyadombweni, amahame, ye nkodo ya Badiri, ye nwa wo usiku ndi, mizinga kezi salam. Basi yakandza djuwe nkodo ya Badru, eyi wanwa tarehi ndrini, e nkodo ya Badru, le guerre de Badr, iwanwa e mwezi 17 yaho mwezi wa Ramadhani. Yani nkodo ya Badr, ye guerre ya Badr, yo wana wa Badru, nde nkodo ya Badru, iwanwa o mwezi mtukufu wa Ramadhani, e tarehi 17 de Ramadan. Ye Fathu Makka, o mdji wa Makka, Mtrume haka hubuwa ye 21 jours yaho mwezi wa Ramadhani. Ye mwezi 21, nde usiku Mtrume yabuwe Makka. Ye mwezi 17, 17, 17 Ramadan, nde usiku wahe nkodo ya Badru. Suala lasa tsena, ba tsibakisha na 2 minutes, ile sasa, tsika tsibakisha na 4 minutes, maintenant il reste 2 minutes, il reste 2 minutes. Assalamu alaikum, barakatuh, depuis Saint-Denis. Mwananyasi tsoyi uliyo harimwa o mdji wa Saint-Denis, ntsudjuwa ka Saint-Denis ya Paris, ntsudjuwa ka Saint-Denis ya La Réunion. Suala ari mndru yendeleya ye mndrumme wahahe ho dingoni iyo haramu. Ari mndru yendeleya ye mndrumme au mndrumshe mdrumshe wahahe ho dingoni iyo haram. Hauzisa uka besa kandza fumbwe nde mdrumshe. Hari mndru yendeleya ye mdrume wahahe ho dingoni, besa kandza mbe nde mdrumshe. Hari mndru yendeleya mdrumshe wahahe ho dingoni iyo haram. Yaani oui, eka mndru ngwandzo yendeleye mdrumshe wahahe, ye ndzia ya dingoni, ye autoroute, yo haram. Eka mndru ngwandzo yendeleye mdrumshe wahahe, ye ndzia ya dingoni, yo haram. Ye ya halali nde ya usoni. Hayizo le suala yauzisa uka hari mndru yendeleya e mdrumshe wahahe ho dingoni iyo haram. Eka indjia ho dingoni iyo haram. Sha eka indjia husoni iyo halali. Indjia harimwa ndzia halali kapvatsi tabu. Sha eka indjia harimwa ndzia indrwadji ila rikwamba nde autoroute yahe itsona frein, e autoroute itsona frein, pvoko iyo direction jahannama, iyo haramu, iyo haramu, iyo haramu, ho mndru ndjia harimwa ye ndzia ya dingo yahe mdrumshe, hauka iyo autoroute, iyo kaitsina frein, iyo direction jahannama. Mtrume hamba ukana لعن الله, halaani Mnyezi Mngu, من أتى امرأته في دبرها, e mndru yendeleya e mdrumshe wahahe ye wazi ya dingo. Mtrume nde hamba Mnyezi Mngu halaani e mndru yendeleya e mdrumshe wahahe e wazi ya dingo, yapvira ho dingoni, yandjia ho dingoni hula, Mnyezi Mngu hamlaani, ne mndru we e ngandzo yatubie, eka kadjatubia, ngudjo tsanganyiwa ye ne kaumu Lutwi e ntsihu ya kiyama. Hayina mndru yendeleye mdrumshe wahahe ho dingoni, ne mwanamshe yendelewa ho dingoni, eka kadja staghfiru yatubia, yazia, yatubia, yarantsi, yapvo ye hifanye ze ndrongoo izo, yapvo ngudjo tsanganyiwa e ntsihu ya kiyama ne kaumu Lutwi, wotso tsanganywa pvwadzima undjio harimwa e jahannama. Suala la sa tsena, ngarenga suala la sa tsena, wayauzisa, السلام عليكم, je veux un dua ya haja pour moi. Wayi ngwandzo dua ya haja, ngaridjo itowa pvwadzima ne zahatru, inshallah. Dua ya haja, ngaridjo itowa pvwadzima ne zahatru. Autre question. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته, j'espère que tu vas bien et ta famille aussi depuis Paris. Wayi ngena mwana Paris, tsika utsaha nidjuwe ukaya ye mndru ikao, yeka swali ye mezi mindrwadji na après yeka etumu idja ndo wakati ya swaliyo. Hakandza djuwe mndru pvoko katsu swali e mezi mindrwadji, ye uswali pvo mwezi wa tumu. E mndru wo dje, e mndru wo tso mtria courage ya swali pvo mwezi wa tumu, hwenda ye tumu inu ngudjo changer. Hayina mndru pvoko eka swali mezi mindrwadji, eka e tumu idja ngu swali, mndru kamdécourager, mndru mtria courage ya swali, umdungiye ye tumu ila ho hisa yaridi ya continue. Hayizo yo tsi ndjema, hodora ntse mezi mindrwadji. Sha eka ridja tumu, mndru atsi wa décourager. Kapvani we kuswali mpaka mwezi wa tumu, na mndru atsi mdécourager, mtrie courage ya swali. Hwenda ye imani idja pvasa. Hwenda ye tumu inu ike baraka naye, eka isa ihisa ya continue, apva kadjaka u continue, sha mkinishe tumu inu ya continue, hayizo mtsude wa décourager, hwenda ngwadjo u continue ze ndjema, insha Allahu Taala. Suala la sa tsena nguziso, السلام عليكم, mon mari ne veut pas faire le ramadan, je dois le forcer ou pas? Ngwelezo ukana e mdrume wahahe katsutsaha yafunge e tumu ya Ramadhan. E ngudjo fanyadje? E mdrume wahahe katsutsaha yafunge e tumu ya Ramadhan, e ngudjo fanyadje? Mwanamshe wa kiislamu, le suala huzisa, e mdrume waho katsutsaha afunga Ramadhan. Vavo lazima wa upare e ya mumbizani. Lazima obligatoire upare e naibu ya mumbizani, yadje yamwambiye yafunge. Eka haharaya yafunga amba katsufunga, lazima upare wandru waili harimwa e fami. Para mdrume hanyu na mdrume hawo, wadje ho dahoni, wambiye mdrume waho yafunge tumu, eka haraya yafunga, yapvo kapvatsi shuwa. Kapvatsi shuwa ya sa tsena bo mze. Kapvatsi shuwa, eka mdrume katsutsaha afunge tumu, au katsutsaha ya swali, yapvo mdrume djuwo hoyenshi naye, yapvo kaitsi ndjema, haukana Mnyezi Mungu hamba harimwa e Qur'an. Ngamdjo ka ngapvo wanaume wadjo unerveha, ngapvo wanaume wadjo, ngamdjo dja mwalole. Non, non, si ngaridjibu eza dja harimwa e Qur'an. Ngamdjo ka ngapvo wanaume wadjo unerveha, mbe bo fundi yapvo, wandru washe hatru ngwadjo urirantsi, yapvo ngaridjo enda ralolwa ni ndopvi, yapvo wandru matru ngwadjo. Non, non, mamdjibu eza Mungu. Mnyezi Mungu hasa hantsi décret. Kaitsina tsi djindopvi, mamwambo eza Mungu. Mnyezi Mungu hamba, الطيبون للطيبات، الخبيثون للخبيثات. Mungu hasa hantsi. Mwanamshe wa dini, nakene mdrume wa dini, udjwandza dini ya stehe dini. Tsi mpaka asome, sha na stehe dini. Mwanamshe bandi, utswandza afunge, nalolwa ni mwanamme bandi utsufunga. Mwanamme utsufunge tumu, nalole mwanamshe bandi, hama ndaye utsufunga ye tumu. Mnyezi Mungu hamba o Waislamu, أولئك مبرؤون. O Waislamu wao kwatsi harimwa eze liste izo. Hayizo apvo Mungu hasa hantsi. Eka mdrume waho katsutsaha yafunge tumu, para e naibu ya mumbizani, yadje yamwambiye yafunge. Obligatoire, ngufungo. Hauka harimwa ye dini mdru tsufunga, ye mfaume, eka ntsi ngendesiwao no usilamu, ye mfaume ye humrenga hamtriya pvahanu, habihwa hata haulwaya, no yafunge tumbu rangu amba ye silamu. Eka ye kafiri, na kono kafira. Hayizo yapvo solution ndiyo, kapvatsi solution ndrwadji. Mdru maho amba katsutsaha afunge ye tumu, yapvo wo mdru asa yatrangaza uka katsutsaha Mnyezi Mungu, lazima upare naibu yadje amwambiye kafunge tumu. E naibu yadje, upare na wandru wayili, فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. Ngoparo mdru harimwa ye famiyi yaho bo mdrumshe, na mdru wahe famiyi yahe mdrume waho, adje amwambiye uka mdrume wangu katsuswali. Haya pvo ngudjo amba tsi mpvwasheo. Non, non, yo ketsi upvwasheo. Iyo nde farudhi. Eka mdrume waho katsuswali, e mdrumshe waho katsuswali, katsufunga tumu, iyo lazima upare wandru wa famiyi. Iyo ketsina kashima. Iyo ketsina kashima iyo. Ze aibu zahe ngodjo zibwandaza. E mdrume urende nayi uzibwandaza. Kadja unika mba hindru uzibwandaza. Ze aibu izo zibwandaza. Sha swala na tumu, iyo lazima upare famiyi. Wadje, wambiwe ke mdrume wangu harufunge tumu. Lazima parao e famiyi yahe. Eka wadje mdrume kadjafunga, yapvo ngabidi wambiye naibu, ye ndola imenyewa. Apvo katonga wena haki, ye ndola imenyewa. Apvo ngawena raison, wakati iyo eyafunga ye ndola ngena raison yamenye ndola, hauka pvwe mdrume waho hasa hamba, hatrangaza nkodo yahahe na Mnyezi Mungu. Yo kayitsina hunu kari mdrume amba katsufunga pvo yamfirahi, non, non, yo tsamfirahi basi. Ye mdrumshe pvaho obligatoire, umwambiye yafunge haya upare wandru nam. Ngarindjiyao harimwa suala la sasa, mamtso djibu eza djo harimwa edini. Edjo hausiu ya hausiu, edjo nerve ya yo amfirahi. Mi ntsina upvaha mdru mafura, wala ntsina udeya mdru sha mtso djambe za djari muslam. Suala la sa tsena, ngarandzo riziya pva ribakisha ndakika ntsashi, ukara mba randzo rido ziya et demi, sheleye mwananyasi Abu Hanifa, hamba ngwandzo ado pveza pvahe etiyo, harimwa YouTube wandru wado ona, apvo rido pveza reze et demi, hamba salamu alaikum, tsikandza nidjuwe ye mwanamshe, ye mwanamme wa Sumaya mdzadze wa Ammari, sha ismu shahahe. Weye yakandza djuwe e mwanamshe wa Ammari, e Ammari, e mwanamshe wahahe, ye upara ndopvi, wallahi mi ntsudjuwa. Akandza djuwe e mwanamshe wa Ammar ibn Yasir, e mwanamshe wahahe, ye upara ndopvi, akandza djuwe. Bese yapvo ngwandzo yatsahe ye mwanamshe wahahe, bese yamkaze le dzina, mi ntsudjuwa. Ngamdjuwo kanga mdru ambwa Sumaya, haulwaya, e mdrume wahe Yasir, haulwaya, hakana mwana ado ambwa Ammari, hawaniliye dini. Sha mwanamshe wahe, mi ntsudjuwa mwanamshe wahe upara ndopvi, ntsudjuwa, Ammari hakana mwanamshe wahe ndopvi, bana ndjaona, harimwa ze hadithi, ndjaona mwanamshe wahe havumbulwa, ezo mi ntsumdjuwa. Naam, ntsudjuwa mwanamshe wahe uwo upara ndopvi. Suala la sa tsena, salamu alaikum fundi, le suala nde mdru urengewa ye mdrumshe ne mwandzani wahe, hadjuwa hende daraja hata ngubaliyo ye mdrumshe, ye mbeha wola mwandzani ye mdrumshe uwo ngedje. Ngwandzo uzise nde daraja mwandzani, mwanamme ulo na mwandzani wahe, halafu mwandzani wahe ngumziniyo yerenga ye mdrumshe wahahe. Halafu mdrumshe ngudoroha yene mwandzani wahe, ngudoroha yene mwandzani wahe, hata mwanamshe mbeha, yapvo mdru uwo ngedje. Yaani, apvo mwanamshe hama nduwo, uwo mwanamshe yalaaniha, mwanamshe utrompe mdrume wahe, yenda yerenga, tsibahi, mdru arenge mwandzani wahe mdrume wahe, yado ka harimwa nayo, yo ndrongo ndziro, hayizo, yapvo pvaho mdrume, ngebidi pvaho udécret, wambiye mdrumshe waho ka mwanamme woyi, apvo iyo ndrongo ndziro. Apvo ngoni mweze ndrongo ndziro? Mimi, me mdrumshe nanireme nyendo, yo ça va. Mimi, ani yo kapvatsi mzaha, ndrongo za uzini we mdrumshe, ndrongo za bêtise. Mimi mdru narenge nyendo yanirema nipaswe she hitswa, ngamdjo amba ça va. E mdrumshe, eka harenge nyendo, yashuma hanipaswa le dzitso, ngamdjo msamihi nambe salamu alaikum. Kapvatsi mushkil. Eka kadja piha, mi tso piha. Eka kadja piha, mi tso piha. Eka kadja pveya, mi tso pveya. Sha eka haniziniya, yo guerre mondiale. Eka hambilwa haniziniya, yo guerre mondiale. Iyo mdru kafanya mzaha. Mdru yungu aziniwa, yo guerre mondiale. Yo ngapvwadjo ka idjundu, ngapvwadjo ka cyclone. Iyo, mimi mdru nambilwa kadjapishiwa, mdru apihe. Mdru nanireme bwe yanireme. Nandeye ça va, piya je suis prêt. Sha mdru aziniwa, iyo guerre mondiale. Iyo guerre mondiale, iyo nde troisième guerre mondiale, idjundu. Hayizo mdru nafanye, ngandzao bo mdrume kahudjuwa. Hayi, uhime uziziye, yo tsi ndrongo ya udaza, bo mdrume. Eka hudjuwa ngawe na ushahidi uziwono, uke mwandzani waho nguziniyo yerenge mdrumshe waho. Hayi, yo mwambiye, ukaishiya. Msubutu mwambiye, kaushiye mwanamme uwo mwambiye kaishiya. We tsi mwandzani wangu, ishiya bo mwandzani. Ngorengo mdrumshe wangu ndo nitrinda sinema, mwambiye kaishiya, ngorengo mdrumshe wangu. Non, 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 direct. Kapvatsi ndrongo basi fitsi. Mwambiye direct. Ngandzao mwambiye kaishiya. Ngoniziniyo udo renge mwa mdrumshe wangu, udo namba kami mwandzani waho. Mwambiye kami tsi mwandzani waho randzi leo. Rabu, dégage, mwambie kati wapvo dégage. Mwambie, sha tsuka rudaze, non, non, apvo udazaje. Mdru ndo daza, mdrumshe harengwa mdru daza. Ah, iyo, iyo, dje iyo, iyo hambwa dayuth, dayuth. Mdru katsina ngoma ne mdrumshe wahe, mdrumshe harengwa, halafu mdru adaze, ya udambo kapvo, ntsusubuti namwambia, kutsusubuti namwambia. Ah, ah. Iyo wadjoka guerre mondiale, iyo wadjoka guerre, idjundu shidjo djuha. Ha! Eka yela